Horas, horas, horas. Tandaon sian parbuena. Uju mangolu do tarida parbue ni pangalaho. Dimemehon sijolo tubu do patik dohot uhum, asa mangulahon na uli pasiding na roa. Tandaon ma parbuena, i ma hatigoran, habonaron. Tandaon do hau sian parbuena, songon parbue ni eme tu simareme-eme. Tinanda do Tondi Porbadia ala maradat habadiaon. Parbuena maradat parholong parasi roha. Nasa jolma Batak martondi do. Dung mate tu tano pamatang, tu alogo hosa. Ianggo tondi sipangkorasi ngolu do parbuena. Alai molo begu sipangago do parbuena. Tutu adong do sinonggopan ni tondi siniaran ni sahala. Tung lehet, sintong jala tigor do i marboa-boa. Alai na siniaran dohot hasandaran ni begu pangago i, tandaon parbuena marinjak-injak jala manggasa-gasa pabiarhon. Adong do sahala dohot sumangot ni hata. Hata na marsahala marisi poda na uli, na denggan jala na tigor. Alai hata na tubu marhite hosom, teal, elak dohot late, tandaon parbuena suman tu babiat, monggop manoro. Tondi ni jabu tarida molo adong pangisina. Ala di adat parjabuon ingkon na diingani jolma. Asa jolma i do tondi dohot ngolu ni jabu i. Asa disi sirungguk, disi sitata, disi hita hundul, disi Debata. Dalihan na tolu pinungka ni sijolo tubu, naung gabe sibuk dohot mudar ni bangso Batak. Tungko na so jadi butbuton, gadu na so jadi sosaon. Asa parbuena tanda ma bangso Batak parholong do tutu parasi roha. Karya Nixon Sinaga. Horas.